Al abrir la válvula de insuflación desde el nivel máximo, se debe poner atención a los dos primeros ruidos audibles. Estos sonidos corresponden a la fase 1 de los ruidos de Korotkov e indican la presión sistólica para adultos y niños. En la fase 2, los sonidos son acompañados de un tipo de murmullo. En la fase 3, el murmullo desaparece dando paso a un sonido más nítido y de mayor intensidad. La fase 4 va acompañada de un claro ensordecimiento del ruido, es decir, baja de tono y de intensidad y se corresponde con la presión arterial diastólica en niños y aproximadamente el 20% de las embarazadas. Finalmente, en la fase 5, desaparecen todos los sonidos y se corresponde con la identificación de la presión arterial diastólica en adultos.